Girîngiya zanîngehan, dîrokên nû yên serîlêdana sala xwendinê ji bo hersî zanîngehan, Rojava, Şerq, Kobanê, radikîne. Dîrokên qonaxên serîlêdanê û tomarkirinê yên nû, hevyazbarî ango serîlêdana sala nû, 31 ê meha hefta ta 30 meha heşta 2021, ezmûna giştî, yekê meha niha 2021, ezmûna ziman, di duê meha niha 2021, ragihandina encamên ezmûnan, nehê meha niha 2021. Tomarkirina xwestekan, 11 meha niha ta 19 meha niha 2021, dîroka hevdîtinê, 20 meha niha ta 24 meha niha 2021, ragihandina encaman, 30 meha niha 2021, tomarkirina ji zanîngehê re, di duê meha deha ta dehê meha deha 2021, destpêka sala xwendinê ya nû, dehê meha deha 2021. Hemahengiya zanîngehan, dîrokên nû yên serîlêdana sala xwendinê ji bo hersî zanîngehan, Rojava, Kobanê, radikîne. Dîrokên qonaxên serîlêdanê yên nû, hevyazbarî ango serîlêdana sala nû, 31 meha hefta ta 30 meha heşta 2021, ezmûna giştî, yekê meha niha 2021, ezmûna ziman, di duê meha niha 2021, ragihandina encamên ezmûnan, nehê meha niha 2021. Tomarkirina xwestekan, 11 meha niha ta 19 meha niha 2021, dîroka hevdîtinê, 20 meha niha ta 24 meha niha 2021, ragihandina encaman, 30 meha niha 2021, tomarkirina ji zanîngehê re, di duê meha deha ta dehê meha deha 2021, destpêka sala xwendinê ya nû, dehê meha deha 2021. تعلن منسقية الجامعات في شمال وشرق فترة المفاضلة في جامعاتها الثلاث: جامعة روجافا، جامعة الشرق، جامعة كوباني. وتكون مراحل المفاضلة وتواريخها الجديدة حسب الجدول التالي: التسجيل في المفاضلة من 31/7/2021 لغاية 30/8/2021. الامتحان العام 1/9/2021. امتحان اللغة 2/9/2021. إعلان نتائج الامتحانات 9/9/2021. كتابة الرغبات 11/9/2021 لغاية 19/9/2021. المقابلة من 20/9/2021 لغاية 24/9/2021. إعلان نتائج المفاضلة. 30 9 2021 التسجيل في الجامعة من 2 10 2020 لغاية 10 10 2021 بداية العام الدراسي 10 10 2021. تعلن منسقية الجامعات في شمال وشرق سوريا عن تمديد فترة المفاضلة في جامعاتها الثلاث جامعة روجافا، جامعة الشرق، جامعة كوباني. وتفاضل وتواريخها الجديدة حسب الجدول التالي: التسجيل في المفاضلة من 31 7 2021 لغاية 30 8 2021. الامتحان العام 1 9 2021. امتحان اللغة 2 9 2021. إعلان نتائج الامتحانات 9 9 2021. كتابة الرغبات 11 9 2021 لغاية 19 9 2021. المقابلة من 20 9 2021 لغاية 24 9 2021. إعلان نتائج المفاضلة 30 9 2021. التسجيل في الجامعة من 2 10 2021 لغاية 10 10 2021. بداية العام الدراسي 10 10 2021.